Hello, Anna. Hello, God. Jay and that Charlotte. Sé Buidhe and Dòmhnall lamsa. Buidhe. Buidhe out the kitchen. Buidhe in trash. Buidhe out in chome. Buidhe out the fag. Out the kitchen. Limit free a Buidhe. Slammen agus sue. Pepper glansach Buidhe. Banana as a vu. Out the fag. Green voor a jersey. Buidhe agus bla. Vloerigen go aanwijn. Is hij een dikke snaaf. Out in chalmer. Blochigen streetjacken. Pencil pentus crayon. Aperen gam chumma clann. Sé her bars is treie. Een traach. Larry Buidhe úprajach. Bus is van is car. At een eigen schachketje. Zijn hem hoor nog ja. Buidhe aan zijn kitchen. Buidhe een traach. Buidhe aan zijn charme. Buidhe aan zijn vaak. Buidhe!